Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Disemboror 18 tarík, 2024. Miu TV torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TV t honó hóbor ya mocowara dibar tákile 01894023106 e lombor ibár mazé Imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Foila cúrut hóboror surki. Mog bagiye Rohingya ólore becá becí zulum wagaira goijjé dé hóbor. Mog bagiye Arkan raijjoré kobza goijjé dóri Rohingya ólor uore zulumor hód barai felaiyé. Ar Rohingyar fordanocin maa boin ólor izzotor uore hát dháille dé héndilla ohórohó góthona ókkol goitté. Bout kiyá córme híyan zahér gorí nofailleyo, ar kissú kissú ehón neeli aiyér. Iyántu tinnúa maiyafuaye ekkán vidiyo nelaiyé. Hé vidiyo híyanor mazé hítara hoódde ki buli hoilé, iyándi Busidongoré kobza goijjé lóti, 500 mail lóti, hé maiyafuain húne becá becí hostor mazé din guzara foijjé. Ahér hár Mog bagi hítarar gór furat di felaiyé. Hé decor mazé táki nofariyóre ahér Bangladecor mazé dáiya foijjé. Bangladecót aiyé dé hén halotor mazé BGB ye hítararé Bormar kúle wafes goijjé. Mog bagiye hítararé abar lot faiyér ar ítara tinzon só aró maiyafuain dóre hítarar zamair muúntu, fuain sóindor muúntu bolotkari goijjé. Bolotkari goijjé dé híyan hítarar muge zubani diyé. Ar bolotkari goijjé dé híyanor babote insáf faibolla yó dabi zanai aiccé. E Rohingya koum ibáttu buzá foredde, 10 lakor uore Rohingya rifujir mazé Bangladecor hékule asé. Añárattún Arkan raijjo sára ar honó mikká zaibar mouka nái. Kissú maincé Amerikar mazé zaibar niyot gorí tákileyo kule Rohingya honó héçe zaibolla mouka noóibo. Eddin eddin hár uggúa Rohingyattu Arkanor mazé zaa foribó. Kiyólla buli hoilé ehón Rohingyattu kéñt nái, gudá nái, gudam nái, honó hál các gorí nofarer. Cúde nizor decór mazé wafes zai faribállai báfonor wokto asé dé. Ei wokto ibáre kodor nogoillé añárar mustakbol beétor noóibo. Ehón añáráttu honó hamai kulaiyéne há noforer. WFP r torfóttu dedde híinle hái, nizor wotónor mazé wafes zaibollái báfon sára ar honó hom nái. Yián ekkán Allar niyamot. Lekin añára niyamot yiánoré kodor nogoríyoré, nizor decóllai nobáfiyóre, e kemfóttu e kemfót, e zagattú o zagat, e zagattú o zagar mazé zai biyá gorí goríyoré, Malaysiat dalali gorí gorí, dagabazi gorí gorí zibon haçailé, nizor zibon tó nac óibo de óibo, nizor fuain sóindor zibonó nac ói zaibo. Hár uggúa Rohingyattún fóros boinné dé, nizor wotónor mazé keéngorí zaiyum dé híyan loi báfonor. Ar Arkanor mazé asé dé maa boin ólor izzotor uore hát dháledde hítararé bodola keéne lon híyan loi sinta fikir gorónna. Ar noujuwan ókkol Malaysia yátoba baire honó decór mazé nozaiyóre nizor decór mazé keéne zai faijjum, nizor maa boin ólor izzotoré keéngorí hefazot gorí faijjum híyan loi báfon. Ze sóddare nizor decóllai jane male lailemme, hé sóddar híbare saát don. Ar hé sóddar híbattu honó búl óileyo dahái don. Endilla fikir iín loiyóre zodi añára sámme nozailé, añára dec nofaiyum, añára zibonor mazé honódin decór muk nodekíyum. Añára decót tákite añárar maa boinaindóre háñt gíra bútore rakítam. Aziya héndilla háñt gíra bútore rakítam de maa boin ólor uore nafaikka Moge zodi bolotkari goijjé dé héen hoilé, añárar Rohingya bekkúnor louwe nodór farar nái. Zodi honó uggúa Rohingyattún louwe nodór farar héen hoilé, íba insán óibo nái, íba gairot wala óibo nái, íba háiwanor dhoilla noóibo nái. Onorá ei maiyafua íbar dórforani, ei maiyafua íbar muk zubani, maiyafua íba hé íbare bolotkar goijjé dé híyanor bidiyogán onorá soó. Assalamu alaikum. Añára Busidongor Rohingya musolman ókkol. Toi añárar gór duar beggún fura di félaiye Mog bagiye. Aijja 6 mac, 7 mac ói zargói de, añára 6 mac, 7 mac mani ere bicí duk faiyí. Hái loi no fari, añára to ze kessú accíl kessú fura diyóre nac gorí félaiye, añára besahara ói giyói. Besahara ói zaibar añára ekké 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 tata háite háite añárar fuaindór bát fore, añárar bát fore, añárar gór fore, añára táibolla honó ekkán rasta no fai. Te añára intu duk gorí aiyóre, honó dhoilla gorí aiyóre, ere kul dóijji, ere Bangala giyar mazé uiththí, intu dóri añáráre giya BTR dóriyóre ar moto wafes di félaiye. Wafes di félai baade ar moto intu doriyar uore teta háite háite, teta háite háite, ar moto intu Mog bagiye dóri nizaigói baade añáráre bicí zulum ókkol goijjé. Bicí añárar beraindór muúntu, añáráre sina nizai baade añáráre añárár fuaindór muúntu, añárár muún beraindór muúntu añáráre rape goijjé. Fottí uggúa maiyafuaré, aijja buraiyó nasa, guraiyó nasa, hoiccaiyó nasa, ítara fottí ezzonoré ítara endilla goijjé. Ebbar loi ítarattú kúno morot ítara dubar dubar rape goijjé maiyafuaindóre. Te yíanolla gorí añára tuáñrattú uggúa ekkán añára ki sahara sai, insáf sai añárálla, añárar ká tuáñra onekkán sahara diyo, acá gorí. E maiyafuain íne haré ki goijjé? E maiyafuain ín decót táki nofariyóre Bangladecór mazé dáiccíl, héntu abar wafes fathái diyé. Bormar hékule faraiyé dé héçe, e zalem Mog bagi ókkole lot faiyóre ar hítararé bolotkari goijjé. Aró nizor zamair muúntu, fuain suaindór muúntu bolotkari goijjé dé héen hoilé, ó Rohingya ókkol, tuáñra keén goródde? Tuáñrar matát ki goillé dé? Tuáñrattú keén óiye dé? Tuáñrar gairot hoóde siz yían hoçé giyé dé? Tuáñrar lou hoçé giyé goi? Endilla hotún becá-becí sual ókkol asé. Kiyólla añára beizotir sáte zibon haçaidde? Añárattú ki izzot nái né? Añárattún hé kaferólloi mukabela goríyoré dec loibollái, añárar maa bóin ókkolor izzotor bodola loibollái añárattú hók nái né? Añáráre Malaysiaye ki faiyé? Añára Malaysia zaiyóre ki goríyum dé? Thiañye fit nobasa, dec nobasa. Bekkúlun thiañr fisé fisé dóille dec hári zargoi dé noné, dec hári giyói dé noné. Ó Rohingya baf bái ókkol, maa bóin ókkol, tuáñra nizor fuaindóre, nizor zamaindóre, nizor decóllai neelai do. Ó Rohingya baf ókkol, tuáñra nizor fuain suaindóre neelai do. Ó Rohingya murobbi ókkol, tuáñra tuáñrar nati futi ókkolore neelai do. Tuáñrar Rohingyar bútot uggúa sóddar banaiyóre, sóddar basí loiyóre, tuáñrar nati futi ókkolore, fuain suaindóre, hé sóddar íbar fisót dec loibollái neelai do. Ar noóito gele hámica tuáñrar hane Rohingya ókkolore mari félaiyé, haçi félaiyé, Rohingyar maiyafuaindóre bolotkar goijjé, e hotá iín fúnat táa foribó dé. Honókiye Rohingyare aiyóre basai noloibó. Zar kucíc tattú gorá foribó. Honókiye honó kucíc goríyoré Rohingya ókkolore nizor dec yían aní nodibó. E Rohingya koume zodi nizor dec loibollái kucíc goillé, hé kucícor mazé oinno kiyé aiyóre modot dibó dé héndilla asé dé. Yá añára zodi settá mari boi táki, añáráre hone modot goríbo? Yá añáráre gaáilla koum hísafe dekédde. E hotágin bála gorí fúniyoré onorá ekkána sinta fikar gorí só. Aijja eddúr loiyóre céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.